Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bonjour mes chers élèves. Dans cette vidéo, on va faire l'exercice numéro 2 dans le cours des lois de la tension électrique, la loi d'additivité des tensions. Alors, voilà l'énoncé de l'exercice. Dans le circuit électrique, c'est contre. Alors, on a ici un circuit représenté sous forme d'un schéma électrique. La tension au bord de la pile est égale à 6 volts. Et la tension au borne de la lampe L1 est égale à 2 volts. Donc, هنا il y a de la tension au borne de la pile, هذه هي la pile ديالنا. شحال اللي الرمز ديالها U، شحال تساوي U est égale à 6 volts. شحال la tension au borne de la lampe L1, la lampe L1, la tension au borne de la lampe L1, نسميوها مثلا U1 est égale à 2 volts, est égale à 2 volts. Alors, on passe à la première question. Quelle est la tension au borne de chacune des lampes L2 et L3? Pardon, et quelle est la tension aux bornes de chacune des lampes L2 et L3. بعد معايا هنا عندنا هاد L2. حنا نبداو مثلا ب L2. بعد معايا L2 حنا نساو بحالها ما كايناش هاد L3 في الاول بحالها ما كايناش داكوغ. بعد معايا الا اعتبرنا هادي ما كايناش هاد لا لو جينيراتور مع L1 مع L2 راه بحالها ils sont montés en série. Ils forment une seule boucle. هنا عندنا une seule boucle هنا ياك. إلا كانت عندنا une seule boucle راه ممكن يعني عندنا لو مونتاج اون سيري راه ممكن نطبق واحد لا لوا. شنو كتقول لي هاد لا لوا؟ لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. اش كتقول لي؟ كتقول لي لا طونسيون او بورن دو لونسومبل دو ديبول اش كتساوي؟ راه كتساوي لا سوم دو طونسيون دو شاكان دو سي ديبول. يعني اشنو؟ يعني الا قلت لكم لا طونسيون او بورن ديال هاد لونسومبل يعني من هنا حتى هنا هاد لا طونسيون كامله ديال او بورن ديال L1 مع L2 راه هي كتساوي لا طونسيون او بورن ديال لا لامب L1 زائد لا طونسيون او بورن ديال لا لامب L2 ياك. وشنو كتساوي هاد لا طونسيون او بورن ديال كلشي ديال لونسومبل؟ راه هي هادي هي لا طونسيون او بورن دو لا بيل اللي هي U. Alors d'après la loi d'additivité des tensions électriques, qu'est-ce qu'on a? On a eu هادي علاش؟ لان هادي هي ديال كلشي ديال لونسومبل. ما تنساوش بان هادي راه ما معتبرينهاش بحال ما كايناش. دائما في لي طونسيون راه ممكن اننا بحال دابا كان اون ديريفاسيون ممكن نعتبروها بحال ما كايناش في الاول ماشي بحال لو كورون. لكن عندنا لو كورون لا ما نقدروش نديروا هذه القضيه لان عندنا لا لوا دي لو ايتترا. اما حنا هنا عندنا لا لوا دي طونسيون يعني ممكن او عندنا هذه سي ان مونتاج اون ديريفاسيون نحيدوها. ممكن نحيدوها غير مؤقتا ونخدموا غير بهاد الجوج هاد. الوغ هاد U هادي اللي هي لا طونسيون او بورن دو لونسومبل يعني ديال هادو كامل اش كتساوي؟ كتساوي لا طونسيون هنا اللي هي U1 زائد لا طونسيون ديال هاد لا لامب L2 اللي هي U2. هادي سي لا لوا d'additivité de tension électrique. Alors هنا qu'est-ce qu'on cherche? On cherche la valeur de quoi? La valeur de la tension au borne de la lampe L2 يعني U2. حنا on cherche U2. إذا بغينا U2 خصنا نشدو هذوك اللي حداها ونحولوهم لوطر كوتي اي اون شونج لو سين. شنو هو لو سين هنايا؟ سولو لي ماتيماتيسيان كيقولنا ديرها لا ما كانش لو سين راه لو سين ديالها كيكون هو لو سين بلس. الا كان لو سين بلس وحولته للجهه الاخرى هذا اش غيولي؟ غيولي ان سيني موان. يعني هاد U1 ملي غتمشي للجهه الاخرى غتولي موان U1 غتولي موان U1 يعني غتولي U موان U1 ايكال U2. الا بدلناهم هنا عاود نفس هذيك لا غولاسيون ماشي مشكل. اذا هنا الا درت هاد U2 من هاد الجهه الا درت هاد U2 من هاد الجهه فاش غتساوي لي؟ غتساوي U هذه كتبقى في بلاصتها وهاد U1 ملي غتمشي عندها اش غتولي موان U1 داكور. الوغ U à quoi est égal à U? est égal à 6 volts. est égal à 6 volts. est égal à 6 volts, d'accord? Donc, on remplace U par la valeur 6 volts. Où U1 est égal à combien? Est égal à 2 volts. Donc, il suffit de remplacer les valeurs. Alors, on a 6 volts, 2 volts. Ici, on a la même unité. Donc, on a la soustraction, tout simplement. Donc, 6 moins 2 est égal à 4 volts. Et il ne faut pas oublier de mettre l'unité ici, c'est le volt. Voilà, donc on a trouvé maintenant U2. Et ici, sachant que L2 et L3 sont montés en dérivation, il est qu'à nous monter en dérivation, qu'il y a la loi qu'on doit
appliquée ici. C'est la loi d'unicité. Mais qu'est-ce qu'on a le montage en dérivation? On prend une autre loi, la loi d'unicité de tension électrique. Qu'est-ce que tu veux dire? Les éléments qui sont montés en dérivation, la tension au bord des dipôles est la même. يعني la tension U2 ou la tension U3 d'après bien sûr la loi d'unicité. Donc, puisque les lampes L2 et L3 sont montées en dérivation, et alors d'après la tension d'unicité de tension électrique, on a quoi? Qu'est-ce qu'on a? On a U2 est égal à U3 est égal à 4 volts. نيجاتنا 4 volts هي هذه اللي لقينا في هذه الحالة هذه. مزيان. Passons maintenant à la dernière question. La deuxième question est la dernière. Donc, on divise la lampe L1. On va diviser la lampe L1. C'est-à-dire, on va l'enlever. Donc, donc L1. Quelles seront les tensions U2 et U3 au bord de la lampe L2 et L3? Donc, il a حيدنا هذه. واش باقي ان كورون غادي يدوز في هذا لو سيركوي كامل؟ لا ما غايدوش لو كورون. rappelez-vous que مني ما كيكونش لو كورون دايز في واحد لي ديبول راه il se comporte comme des fils de connexion, des fils conducteurs. مني ما كيكونش كيدوز فيهم لو كورون راهما بحال des fils de connexion. Alors si on divise la lampe L1, on aura U2 égale à U3 égale à 0. Pourquoi on a U2 est égal à U3 parce qu'ils sont montés en dérivation. علاش كيساوي 0 لأنه ils se comportent parce que les lampes L2 et L3 ils se comportent comme des fils conducteurs. Et voilà la fin de la vidéo. À la prochaine. Au revoir.